Hello family members, welcome back once again. Sobse age Isor ke bishi dangor thanks di ase. Isor para ami khan sob manu ke bless kuri di kena, aro aji bi bhal din aro bhal homoi ami khan ke bless kura karne Isor ke thanks di ase. Aji ami khan apni khan etia dekhi kena aha nishina, juntu apni khan para bless kuri dishe, juntu apni khan para morom kuri dishe, etu tai khan ke loi kena dibole ahishe. Hoile bi etu la age te apni khan ke ekta koi dibole mon jai thaka toh hoile toh, apni khan enika moikhan ke eman modot kuri kena ahishe, eman support kuri kena ahishe, apni khan ke aro bi dangor thanks di ase. Guys, apni khan moikhan dukh pa time te, moikhan mon dukh apni khan ke share kura time te, apni khan enika modot kura toh hoile toh, etu tai khan ke eni dia ase enika nabhabibi de. Hoile bi etu apni ekta kam te, Isor la kam te invest kurishe, Isor la kam ekta kurishe koi kena etu bhabi lobi. Aro aji tai laga treatment, tai khan toh hoile toh aji para tai khan la treatment loi kena jabole kuri ase. Etu Guwahati te. Poisa toh hoile toh apni khan yate dikhi kena thaka nishina eman hi ahishe. Hoile bi, kiman hoile bi, etu apni khan para dia laga ase. Apni khan ke bishi thanks di ase. Kiman jun para poisa phale support kurishe, kiman jun para poisa phale aro materially, aro kunba tu prayer te, aro kunba video share kuri dishe, kunba dibo naparile bi subscribe hoile bi kuri kena moikhan ke modot kuribo, follow kuri kena moikhan ke modot kuribo koina kuri dishe. Apni khan ke bi sob ke bishi dangor thanks di ase de koi kena etu bi janai di ase. Aro apni khan etia etu dia toh hoile toh apni khan Isor ke dhar dia nishina bhabi lobi, Isor he apni khan ke bless kuribole dibo koi kena etu first etu janai di ase. To yate poisa kiman ahishe koile tu, yate total tu hoile tu 87,300 rupees ahi kena ase de koi kena etu bi apni khan ke thanks janai di ase. Apni khan laga poisa, apni khan laga morom etu loi kena ama la hath te rakhi di ase. Ama etu 87,000 rupees ahi kena ase. Aro yate 87,000 te yate 67,000 hoile tu Pastor Kaito laga side para juntu ami khan WhatsApp group te, ami khan eki logot WhatsApp group te thakishe. To 67,000 tu Pastor Kaito laga side para pathai di kena aha la ase. Etu karne Pastor Kaito ke bishi dangor thanks di ase. Pastor, apni enika modot kuri dia karne, apni enika ami khan dukh hoi kena moikhan la contribution suru hap chete apni enika initiate kuri di kena modot kuri dia karne Pastor apni ke bi bishi thanks di ase. Apni enika Isor la kam dangor kura majote aro etu bi ekta dangor kuri dishe koi kena etu apni ke dangor thanks janai di ase. Isor he apna ministry, apna family, apna kam te bless kuribole dibo koi kena etu janai di ase de koi kena etu bi Pastor ke thanks janai di ase. Ama etu 87,000 rupees ase. Yate 67,000 tu Pastor Kaito tai la side pra WhatsApp group pra tai collection kuri kena dishe, aro baki ami khan la brother moi duijun la side pra etu collect kuribo parishe. Views tu bishi ja nai, hoile bi apni khan modot kura laga poisa etu kiman modot kurishe, etu loi kena di ase. Ama etu baba laga treatment te prathana kuri kena use kuri dibi. Kiman jun pra dishe, tai khan nimite prathana kuri dibi. Kiman jun pra prathana te modot kurishe, poisa phale modot kurishe, tai khan ke apni la prathana te ketia bi napahoribi de koi kena etu moi laga side pra bi etu prayer request etu janai di ase. Aro etu toh hoile tu ami khan la viewers khan pra modot kura laga poisa ase, 87,300 rupees ahi kena ase. To etu baba la treatment te kiman jabo, etu hisab te bhal pra tai la treatment kinika jabole ase, bhal pra sai dibi de koi kena etu bi janai di ase. Aro etia moikhan la viewers khan ke apni laga thanks, apni jane, thanks janai dibole mon ase koa tu, yate ami khan la viewers ke etia koi dibole time di ase. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase, Isor ke thanks di ase. Secondly, moikhan dukh sukh hoi kena enka bemar semar hoi kena muribo nishina, sas enka nathaka nishina, nathakibo nishina enka bhabile bi Isor pra manu laga prarthana te ki ki te moikhan modot kuri kena aji tak jan bachai dia pra Isor ke dhanyabad di ase. Secondly, ami khan rasta nathaki kena eman dukh kura time te Kun kun prarthana te moi khan yad kuri dishe, aro dia baji najana manu, jana manu sob moi khan karne hi Isor la kam kuribo koi kena enka dia baji kuri kena etu poisa para moi khan Guwahati te treatment jabole thaka para hi sob ke dhanyabad di ase. Apni khan enka dia baji Isor la kam kurile bi moi khan tu budli eku apni khan ke dibole napare. Hoile bi moi khan prarthana te yad kuri ase. Enka bhal kam enka kura manu tu sob dunia te jan bachai dibi aro tai khan rasta khuli dibi aro moi khan opor te enka Isor la kam kura nishina sob manu logote enka dia baji morom baji enka thakile Isor para aro apni khan ke jan bachai kena rakhi dibo koi kena sob manu ke koi ase. Apni khan enka dia baji kuri na moi khan jan bachai dia tu ami eku dibole nai hoile bi prarthana te yad kuri dibo aro jindagi para apni khan te kitia bi napahoribo, apni khan karne prarthana yad te thakibo aro sob ke Isor ke thanks dia ase, apni khan ke bishi thanks dia ase. Acha, etia ama koa nishina, apni khan ke bishi thanks janai dia ase. To, enika ami khan juntu etia apni khan para bless kuri kena rakhi dia nishina, ami khan enika video loi kena ahishe koile tu ketia bi video sai kena eni khali narakhibi. Hoile bi apni khan like kuri dibi, subscribe na kurina thakishe koile subscribe bi kuri dibi koi kena etu bi janai di ase. Aji la din para tai khan tu hoile tu treatment etia hi shuru kuri kena jabole ase. Etia hi treatment, asli treatment tu etia hi shuru kuri kena jabole ase. Etia tai khan aji rati Guwahati te move out kuribole ase. Etu karne apni khan la prarthana te na rukhi kena tai khan karne prarthana kuri dibi koi kena apni khan ke etu bi request kuri ase. Ketia kinika jai ase, etu para bi bhal ola hoi kena gao sao sob Isor para bhal kuri di kena ahibole dibo nimite prarthana te yad kuri dibi de koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase. Kiman jun Facebook para sai ase, follow kuri dibi, like kuri dibi, aro kiman jun YouTube para sai ase, morom para subscribe kuri dibi koina apni khan ke thanks janai di ase. Thank you so much. May God bless you all. Have a good day.